Oke, halo sahabat semua, apa kabar? Semoga semua dalam keadaan sehat ya. Jadi saya Sena Andiana. Hari ini saya berada di Thailand. Jadi saya ingin sharing sedikit terkait dengan objek wisata yang saya rekomendasikan dan wajib dikunjungi ketika kalian ada di Thailand. Nah, jadi kita simak videonya sebagai berikut. Oke. แล้วก็ไก่ครับด้านล่าง Ya.